Welcome back to Thugger TV. This is a brand new movie. Yuh see di name, yuh see di title. Bun fi Bun. Yuh understand? Mi nuh know who out deh a gi bun, so nuh bother go a part deh. So, give thanks to who been a support and who been a like. And remember fi share di movie. Share to yuh granny, yuh auntie, yuh sister, everybody inna yuh family. Mi want yuh share di movie. Alright, so sharing is caring, so when yuh share it, a likkle thing happen fi mi. Yuh understand? So, give thanks to yuh fi support. If yuh been a support di channel from it did down yah so, and now we up yah so, and still a support, give thanks to yuh. Alright? And blessings goes out to everybody who been supporting always. And to all a di hater dem, keep pushing mi. Just keep on hate and do yuh job. So this is a brand new movie. Big up. I tell yuh, it rough, mi bwoy. Yeah, man, life good, man, so far. Yes. So what about Mama Joy? Everything good? Yeah, man. Hold on, jot down. Give mi a second. What happened? Yo, hold on, man. Weh yuh a do? Hold on, man. Yuh a frighten mi. No, no frighten mi, a frighten yuh. A weh yuh a go? Yuh new to di area, man? Yeah, mi new to di area. Weh yuh come from? Town. Town. Familiar with town still, but what now and then di go deh, yuh know? Yeah. So, yuh live with no man? No. 'Cause mi see yuh impress and mi seh, bwoy, mi want fi know di eye some more, yuh know, 'cause mi deh a try find a queen, yuh know. So yuh can't find none yet? What di problem? Down yah so full a too much. Every female down yah so, I tell yuh di truth. Yuh see dem a female weh inna dis area yah. That's why mi ask if yuh new, yuh know, 'cause mi walk through di whole neighborhood, yuh know. Dem a crosses. Mi a tell yuh seh, nuh seh mi seh, yuh know, one girl weh live round dis, yuh know, man. One time came up on a dinner date, di girl woulda nyam down di bill, man. Mi seh, yuh want see mi nervous, a sweat mi a sweat inna AC. Mi haffi call di waitress and seh, how much di bill? And when mi hear waitress seh 50,000, mi seh, what? 50,000? So a so much something she eat? Mi tek time get up, man, lef her. And go lef her. Right. So yuh lef di bill with her too? Den I must. Mi carry her out. Mi never carry a whole entourage. A yuh alone. But it look like fi a belly long. So how dat end up work out? She nuh see yuh back after dat or nothing? Him pass mi, ask mi when mi did deh, mi seh, think seh mi granny deh sick. Mi granny more important. Seh him haffi wash up di whole a di people dem pot and clean up di place. Him work till him sweat. Seh nuh have no phone. Yeah, mi have phone, but mi nuh really give mi number, but mi can give mi IG still. Alright, give mi yuh IG still, 'cause IG, can call yuh pon IG. So, what yuh name right now? Sexy Doll Trina Official One. Who? Sexy Doll Trina Official One. Yuh put in dat? Mi not so bright enough. Trust mi. Look, my girl, I seh yuh look prettier. So mi nuh must look. A style yuh a try style? No, mi not style impress. Don't know if yuh top photo shoot it, top. Yuh can't look one way all di time. Yuh haffi look different, different. Suppose yuh run wanted. Oh, so yuh wanted? No, mi nuh really wanted. Mi just a seh. Oh, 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 yuh know? Good, good. So, alright, hear weh mi a seh now. Mi a link yuh up. By di time yuh reach round di corner, mi might hook yuh up and we just go have a drink. Weh yuh drink? Yuh drink anything strong, anything soft? Yeah, mostly soft drink. Like when mi just a know yuh, mi nah drink nothing over too much, 'cause Alright, yuh can drink soft drink, but yuh know mi nah nothing soft though, so we check yuh later. Well, mi nuh ready fi know dat part deh, alright. Take care, yeah? Yeah, man. Nuh mek dem bwoy deh steal yuh away from mi, yuh know, yuh know seh a fi mi, a fi mi, yuh know. Nobody can't thief. How yuh mean? Oh, the God. Ooh. Yeah, man, keep it same way, flap it. Yeah. Oh, Lord, have mercy. Oh, boy. Come on Friday now, yuh know. Yuh know what that mean? Why? Ah, wah mi tell yuh seh yuh soon get di money, yuh just down inna mi back. Weh yuh want fi do? Yuh want fi go thief or exchange body fi get di money? Which one? Listen mi, girl, listen mi. Mi nuh exchange things fi my money. A food mi waan go buy wid mi money. Yuh tell mi seh fi link yuh Friday and mi come Friday, today a Friday. Well, di likkle business mi did fi do fi get di money, it nuh come through. So yuh haffi hold on again, man. Mi nuh like dat, man. Mi nuh like dat, di way yuh a deal wid right now. Yuh just a turn mi off right when yuh do dat. But if mi nuh have di money, wah mi fi do? I'm not a bank, yuh know. That's why mi nuh like borrow things, yuh know. No, hear wah mi a seh now. Buck one nice cat a while ago. Lie, a seh mi phone a ring off and she a text yuh. Why she do? She a move hard though. A seh if yuh move wid yuh. She nuh waan give mi phone number, she just waan mi text him pon IG. But mi a invite her out still. After mi nuh wrong, I have some man out there can just give dem yuh number, so yuh brother give dem yuh IG. Eh, eh. Yuh see, wid yuh now, a dat's why mi and yuh couldn't agree back then, yuh know, 'cause yuh waan try fi force mi one time fi deh wid yuh. Because yuh waan spite di man a yuh yard, like yuh tek mi fi one likkle toy. No man, him deserve it. A bun fi bun, yuh know, yuh song deh. Bun fi bun. No, mi nuh believe inna it. Because yuh see, mi learn something. Yuh see, woman bun hotter than man bun. Yuh sure about dat? What? A man coulda cheat wid 100 girl. Woman love spite wi woman, yuh know. How? Especially when nuh have no money, yuh know. No. Yuh know seh money easy fi draw woman close, yuh know. Well, if money waan catch yuh so, a fi yuh good luck. No, but as mi seh, woman bun hotter because when yuh nuh sleep wid one man, wi head gone far. That's the thing. Only thing man have against a female is their vagina. Am I lying? That's the only thing. That's why mi seh woman wicked. 'Cause once dem give away that, yeah. Mi nuh business. Some man a idiot because yuh coulda even keep 200 man. Mi only waan know seh mi a get fi mi share out a it too. So yuh think yuh a get fi yuh share fi di cat today? Huh? Yuh think yuh a get fi yuh share fi di cat today? No, no share. Mi waan more time fi deh wid. Hey, hey, hey. Fully. That day shall never come. Yuh know mi ears a beat, babe. Yuh nuh feel seh mi can get her? I bet yuh. Come. As much mi owe yuh money, I bet yuh more money. I bet yuh. Alright. Alright. Yuh owe mi 5 grand, right? If mi get her, yuh owe mi 15 grand. Yeah, a 10 grand bet mi bet. Mi nuh bet small bet. A double mi double bet. Alright. Yuh a go lose anyway, so. So if yuh lose, yuh haffi give mi back. All a dat deh yuh haffi give mi. Anyway, yuh nuh cook. Yuh know, so yuh see mi deh yah so siddung and tek a likkle cool breeze. Current gone. Mi never come a yuh yard yet and yuh cook, yuh know. Fi show yuh how mi broke. Fi show yuh. That's why yuh see mi go start choose di friend dem weh mi walk wid. Because yuh see, if my friend dem cyaan cook mek mi eat, it nuh mek no sense because mi cyaan deh cook all di while dem come a my yard. Yuh waan salt, yuh waan sugar, and yuh waan Lasco. That's why wi a friend, friend help out friend. So if mi nuh have, mi know yuh a mi best friend, man, man, yuh haffi give mi. A far wi a come from, yuh seh yuh haffi give mi. A down a shop mi a go buy some poly bag. So mi cyaan come, mi waan something fi eat. Yuh know wah poly bag for? What? Mi a go start poly bag out everything. Tang, syrup, Lasco, salt and sugar. When yuh come deh, yuh pay fi it. If yuh waan $50 worth, no problem. Yuh nah do mi dat. Yuh waan $20 worth a salt, no problem. Yuh nah do mi dat. I swear. 'Cause every time mi did a do it, so mi woulda mek a money. 'Cause every time mi haffi deh give, it's like mi a go a supermarket as a idiot and stock up my house and then unu come beg out it. That's the thing, help out. The Bible said always share. So yuh haffi share. Dat a fi yuh Bible. If yuh mean to mi, imagine when I get dat deh cat, yuh nah go mean to her too. No? Some a di man mean, yuh know? Hey, how dat deh cat deh attract mi? Sell all mi house and give mi. No, sir, mi need to see her because when yuh talk so like a some, she's special or something. No, no worry. Just relax, relax yourself. Alright, sir. Gwaan. Mi nuh like how yuh a wear N and yuh name nuh start wid M. Yuh know seh, oh no, wear yuh rich a man. No, not really. This one is special. Oh, yuh man. Yeah. Oh, Nickelodeon. Okay. Nickelodeon. Alright. Alright. Rest up yuh. Gwaan, man. Gwaan, gwaan. Gwaan, wah tek security? Gwaan. A di label mi like still. Yuh can buy one new one. Yuh know what? Mi go have it. Don't ramp wid mi. Yuh owe mi already, yuh know. Yuh owe mi. I owe. Remember wid mi, boss, wi bet though. Huh? Alright, mi a go look fi cook. Oh, so yuh want dem ticket? Mi a come pay dem if she want something. And mi gi har money, she nuh waan go a shop. But then di woman, she a seh, mi a go cook. Yuh fi go buy something dem every day, every day. And mi cyaan bother, mi gi har money fi go a supermarket. She go, she pick up 1 pound a rice, one this, one that, and come back wid di whole a di money. That's why mi a tell yuh di truth, yuh know. Yuh see mi, mi used to give woman money fi go shopping, yuh know. Yuh see, from mi start give dem money, and mi see seh, if yuh give dem 30 grand, mi show yuh dem woman a wicked. Dem spend 15 and hold on pon 15. And yuh see dem go buy supermarket things, yuh know. Also, dem a woman a turn out. Yuh know, seh mi think seh she will do that too. Dem spend half a di money and pick up riff-raff and come home and hear dem wid dem gin and seh, "Bwoy, babe, di money, dem want more money, yuh know." She never yet want mi see receipt. And mi sure a one cheap supermarket, yuh know. And she nah go a da one deh. She a go a di Value Master she a go. Well, no tax deh pon it. Yuh lucky a weh tax dem deh go. Mi know it sink off some a di money. That's why mi start shop miself. If a 20,000, mi go spend out it. Dem want likkle money fi demself, mi give it. But mi nah give dem di shopping money anymore. What di, yuh know? One do mi a thing, yuh know. All along mi a give light bill fi go pay, yuh know. Mi never know seh di light bill a pile up and di girl a nyam di money. When JPS come cut off mi bill a 60 odd thousand. When mi see light a cut off, fi show yuh how much a month. Cause mi nah bun nothing really. Cause mi fraid a JPS dem wid pad bill. Light bill, my light bill come high, yuh know. Higher, higher, higher month and my light bill high. A 2,500 mi light bill come to. How yuh seh dat high? Two. Enough money dat. 2,500? A 450 mi used to pay. And now a two mi a thief. Yuh know how much a we inna dis country woulda glad fi pay fi light bill fi 2,500 and yuh a seh dat high? Dat high. Mi normal budget normally deh $500 to 450. True mi a thief likkle light pon di side, but yeah, but yuh nuh fi come. Mi nuh know if a somebody go chat. Cause how dem know seh mi have AC hook up? Yuh know seh, talking about dat, no, di AC thing now, but yuh know seh mi buck up pon one nice new girl, bwoy. Where? Nah, bwoy, pass in here, dis man and bounce up inna her, see her looking sweet. Yuh cyaan get dat girl. Dem just gi mi. Daddy, listen mi. Yuh have yuh woman inna yuh yard. No want dat one. Daddy, she a mi woman a yard. She nah know wah mi a go do a road. No, just gi mi her, man. No, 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 no. Mi and yuh will fight fi dat one. Mi. Yuh have money, Daddy. If yuh tek dem girl, dem want money, yuh know. No worry about dat. Dem girl, dem want wig, lashes, bag. Dem want Bridget fi go a road, all kind a something. Yuh cyaan afford dem something deh. Mi check mi Chinese friend, dem mek some hair out a horse. Dem want real thing, Daddy. Dem want real thing. No, yuh can go a di morgue. Yuh never know when di hot gyal dem dead. Yuh can tek off back di lashes a di morgue and tek off di hair. So yuh want fi yuh woman look inna fast. Daddy, when yuh woman a go a road, if yuh look good, no, but man a fi a seh, "Buff." But yuh nuh understand. When di likkle young gyal dem dead off a di bike dem, man, and yuh go a di morgue, yuh can tek off back yuh eyelashes and di wig off a di head. Yeah. A dat seh yuh work down deh? Yeah, wah yuh think? Yuh tek off yuh back and sell it. How yuh think mi mek mi likkle side money? Mek yuh woman wear a dead somebody. She nah know. How yuh mean? Wash it and dry it and put it back inna her Shein bag. Him cyaan know. If him come and him look like him seh him look like him wear, yuh seh blame Shein, nuh blame mi. Mi mek sure mi order it. Daddy, listen. Yuh woman, she look nice. Yuh understand? When yuh carry a woman go a road, she, a man haffi a gaze pon her so. Yuh must, dem seh yuh gone mad. No. Dem seh yuh gone mad. She know di rule. She nuh fi answer to no man. Any woman mi a carry out nowadays, dem must look normal, casual, like a real lady, nuh look like a whore. So when, if yuh have yuh personal woman a yard, right? And she nah dress up. When yuh go out a road and yuh see some other next man gyal sexy inna some short up sitten, yuh a seh, No, two things. No, two things. Hear wah mi seh? Two things weh mi seh. What a girl look hot, but di next thing mi seh, my woman can't do that. Because I don't like it, 'cause if mi a see it so, next man a go see it so. She haffi dress casual. Casual clothes. That a true still. If a yuh wife a yard, eh. Dress casual. If a bitch out a road, him can dress like a bitch. But casual dressing carry off dem real natural self. And mi nuh believe inna eyelashes. 'Cause dem deh sitten only heavy down. What yuh mean by? Dem want tell, dem want put on dem lash and dem makeup and sitten fi go a road. Yuh look at. She a carry a woman pon a dinner, she nuh fi look nice. She have on. Yeah, yeah, but look at Susie. Susie breast dem, him pickney suck him breast dem, long dem down, and two man seh him breast dem come like a slippers. Di idiot go do surgery, and now him inna cancer inna him breast dem like a idiot. Susie Ramsey? What done deh? One day time I go buy, I'm take time talk. One day time I go buy a likkle front fi her, yuh know. And mi squeeze up him breast dem. Him seh, "No! Right now, dem fi go cut off 'cause a cancer inna it." Mi seh, "Mi mind change." Yuh nuh suck dem? Suck wah? Mi nuh want suck out no cancer out it. Suck cancer. Mi left it alone. Mi a seh, mi seh to him seh, "Keep it $3,000." Mi nuh want nothing. 'Cause, yuh see, dem deh something deh. Why, babe, hot though. Yo, so weh yuh did go a while ago? I see, mi tell yuh seh mi a come fi go get di food, 'cause mi want some a di food too. Oi, yes, when my woman cook, a fi di both a wi. Wi nah no pickney, nobody. So not even mi auntie dem, not even pot bottom? Daddy, wi cook 1 pound a rice and wi not even cook it whole a it. Some a di time wi just throw one cup in deh and wi share it equal, equal, because mi haffi conserve everything. Alright, alright, alright. Mi can't, mi nuh waste not even one. Pay mi money yuh owe mi now. Yeah man, mi can collect likkle $3,000 right now fi go buy box food, 'cause since as mi can't get some a di food, yuh forgot, yuh think seh mi woulda forgot dat di money deh? A 6 month now. Three, mi owe yuh $3,000? Yeah, 6 month now. Mi nuh memba. Mi a walk round and collect from everybody weh owe mi. $3,000? Mi memba, man, yuh memba di time dat wi go a Mobay, a theatre, and mi pay fi yuh and yuh woman, and mi buy di popcorn fi unu, $3,000. Mi still memba it. Mi go a Mobay watch movie, mi? Yes, yuh daddy. Mi and yuh. Yuh, mi and yuh and my woman and fi yuh woman. And mi can go over deh to her and tell, show yuh. Mi and yuh and she. Oh. 6 months ago, yeah. Mi still memba it. Yuh think yuh did a gi mi a money? Inna a time like this? Yuh think yuh did a gi mi a money and seh buy one popcorn? Yuh lucky mi never tell yuh 10 grand because a tax, di grow some tax. So when mi add up and I seh fi di bank, yuh haffi pay dat. Alright, come on. Mi want it. But if mi gi yuh some a di food, then yuh nah get no money from mi. No, mi want mi money. Mi nuh want di food. Di money, di money. Mi nah have di money, no. Mi can't get it now. So weh yuh a follow? Gwaan weh yuh nuh want no food, so weh yuh a go wid mi for? Because mi a follow yuh go my shop, mi want di treat. Come on, man, weh yuh a do? Come on. Mi nah have it dat time, yeah, man. See all di woman a come here too. How yuh tell mi weh him over yard? She deh over deh. Yeah. Weh yuh go, T-shirt? Weh yuh go? Yuh still go trust di wig and mi tell yuh don't go down deh. Lord a God. See it yah? Mi never know seh wi, and yuh gwaan like yuh nuh have money. See yuh. Yuh can't bother mi every time, yuh know, man. And gwaan like yuh nuh have no money. What if yuh go trust it? How mi go pay fi dat now? Don't worry about dat, babe. Mi and she mek a deal. What kinda deal yuh mek? When yuh go in, mi talk to yuh about dat. A weh yuh a go? What kinda, look, look, look yah. Di likkle time mi walk come out yah so and a talk to yuh, yuh gone to a bush. Gone put on wid di people dem sitten. A down a Margla one a come from? No worry about it. Yuh see this down deh? Huh? Yuh see this at? How many young girl come down deh dead wid weed like a dem yah? Wait. A morgue mi work, yuh know. So mi know what is it. I know this nuh brand new. Yuh cyaan tell mi dat. A brand new sitten, sugar. A brand new sitten. Weh yuh a talk bout? Brand new what? My woman nah wear no, no, no. Mi nuh wear second hand things, eh, man. A brand new sitten she go put on. Mi sorry, yuh see di something inna mi mouth. What yuh mean by? Fast now, yuh know business. Leave mi alone. I took mi left, we go buy fi yuh cook. Go on and come. No, yeah. Make sure yuh nuh go back to di bush, yuh know. If yuh did a listen to mi, mi woulda go through bush. Mi never hear when yuh seh yuh a go through deh. Mi hungry now, so yuh nuh cook at all. I'm fi cook and mi a go buy something. Mi think yuh woulda go buy dat already, babes. Hurry up and go and a come. Mi tell yuh, stop wear dem tight tight go a road. One pair. Wear dress. Yuh haffi wear dress. What happen to dress? Go on and come. Yeah, sure, sure. One, hey. Yuh see yuh now. Mek sure seh dis a grocery a last yuh fi di year. Weh yuh mean fi di year? Until mi done pay fi dat deh wig deh. Because dem tek back bush, gwaan put on wig like seh yuh have money fi put on wig. Babes, it's just Yuh see, if yuh did go a supermarket and buy everything fi di house like weh mi tell yuh fi do, when mi a walk go out deh so, Papa would, and wi a chat, him would memba bout $3,000 when mi owe him, when di guy movie. And yuh want popcorn, because everywhere yuh go, yuh want, want, want. If yuh see one likkle something, babe, buy mi dat now, babe, buy mi dat now. Borrow money and buy mi dat. Yuh just want, yuh come fi broke mi down. Oh, so mi nuh fi look good? Yuh gwaan put on a wig now. Yuh see, who, man? Who a go pay fi wig? No, must mi. So a who fi pay fi mi? A must mi a pay fi dem. Mi a bank. Mi a di bank. I am a man. Since everything yuh want, mi haffi pay fi. Mi a bank. Look here, mi talk. Yuh know some wicked. No, a mi fi talk. A mi fi talk. 'Cause mi a man, and mi a wear pants inna this. Oh, oh, come, come, come. Gwaan like seh yuh waan come mash up in here. When I mash up di dresser. A who pay fi dis? A mi pay fi everything inna dis a house yah. Fan, yuh see a hat. Yuh mash up one a dem, mi buy back one gi yuh. A who want kick out di blade? Well, wi deh a do one likkle something and yuh kick out di blade, dat nuh seh. But yuh mash up it. Mi go put on a wig and it's a problem. Mek yuh see one gyal out deh so inna wig. Yuh ready fi run it down? Everything yuh want spin, spin. Mosquito bite yuh, yuh want talk. Babe, buy one supper, buy one dis. Before yuh get up and clap mosquito and go back go sleep, yuh just want mi a spin, spin, spin. Look how much gold and one sitting here upon yuh so. So yuh nuh take care of mi? Mi must look good, smell good. Look here. Dem a sitting here want nyam and nah cook. How dis a go work? Look here, mi soon cyaan cook nothing, yuh know, 'cause mi want chip mi nails dem. Look weh yuh go a supermarket buy. One Lasco, one Pringles. Mi nuh even know what dis a name, biscuits. And yuh buy Kingston 62 and mix it with Hi-Cool. And what my sitting in there? Mi nuh know. Before yuh go buy 6 pound a flour, 6 pound a rice, 6 pound a meat. Hello, mi nuh name flour. So mi nuh know who yuh a. What about mi? When mi come in hungry and mi want hot food to eat. Yeah, man, yuh have two hand, yuh can go buy what yuh want. Oh, so mi yuh want fi go supermarket? Stop pull up argument wid mi, right? True mi do wig and do hair and look good, yuh bad mind. Yuh understand? Yuh nuh want mi look from other day. Mi even tell yuh seh mi a go bore mi nose, and yuh nuh want mi do it. Because dat a freaky look, mi nuh want yuh look freaky. Yuh a freak? Bore mi nose a freak? Eh, post am give mi tongue. Mi nuh want di man see yuh and dem go seh, "What kinda freaky gyal dat deh?" And dem talk look yuh now, dat yuh want. Mi do mi hair now, is a problem. And dat dem a gwaan lef mi, and dat yuh want. Mi nah go lef yuh, but yuh haffi treat mi good. Yuh haffi mek mi feel like mi treat yuh good. When wi deh inna a good mood, mi nuh carry one piece a cake gi yuh. Mi get one piece a cake a work, and mi eat piece and mi gi yuh piece. Okay, yuh want, yuh nuh want one piece a cake, yuh want di whole cake. Oh, yuh crave mi. So mi nuh fi nyam? Hmm? No, yuh Boy, two fi eat and share. Yuh nuh want share, yuh want di whole cake. Listen to mi, stop mek mi look bad. Because mi gi yuh breakfast. Sometime mi forget fi cook dinner, but mi always mek sure seh yuh eat, right? And as mi do this morning, yuh get up. As yuh get up, yeah, mi want wig, mi want dat wig, yeah. Gi mi dat. Mi cyaan get dat wig, yeah. Mi cyaan get this. Oh. Before yuh go look bout something and get something fi mi eat, yuh get up and wig. Hold on deh. So everybody must have wig. Mi clothes dem fi wash. Yuh nuh wash, yeah, mi haffi wash out two something yesterday fi mi put on. A housewife yuh look at mi, yuh look. If one a my friend dem hot and dem have on wig and dem man a spend pon dem. A nuh yuh and yuh friend dem deh a road, and mi and yuh deh inna dis yah. Yuh understand? And a mi a pay di bills dem inna dis yah. Oh, see, so a mi wash, cook and clean. And a fi mi dis yah, a nuh fi wi. Weh mean a nuh fi wi? A fi mi and fi yuh dis yah. A mi build it. Yuh lay one block pon dis yah? Oh, yuh see, fine. Yuh lay a block pon dis yah house yah, and mi alone a Sonat. Pay man, true mi cyaan pay labour and mi work pon dis yah house a right through. Mi nuh even a bother cook nothing fi yuh eat. Yuh a go cook something fi eat, weh eat. Come here, show yuh something. Who a cook fi yuh eat? Who a go? Listen mi. Yuh see when mi seh yuh fi cook, yuh fi cook. When mi hungry, yuh fi get something fi mi eat. Mi nuh know wah flip inna yuh head, yuh know. I don't know wah flip inna yuh head, but don't feel like seh yuh a get too big and bold, yuh hear? Yuh see when mi go out a shop now, because mi a go get a drink. When mi buy power fi mi get a drink, 'cause yuh nuh lef none a dis, yuh mix up, like seh mi drink Hi-Cool, yuh mix up di whole a rum fi yuhself. Like seh a fi yuh money, a fi yuh money. Come, mi nuh talk. When mi come back, yuh mek sure mi buy bread and something. Mi have snacks a eat. No, gwaan fi yuh business. Yuh try go look back. So yuh see, is a selfish. Yes, yuh see yuh selfish. Yuh just waan know seh yuh alright and yuh cock up and yuh eat. Yuh see Wi-Fi? Starting di month, What? Mi a cut it off. Cut off what? Yuh try cut off yuh balls dem. Mi a go cut it off, so yuh nah comfortable in yah. If mi nuh comfortable, if mi nuh alright, yuh nah go alright. Memba seh mi tell yuh dat, yeah? And yuh see light bill, dat month yah, mi gi yuh di money fi pay. A 6,000 wi owe. 6,000. And yuh short it two five. Yuh tek out a di money. Mi tell yuh seh mi did waan buy some lash. What kinda lash? Everything yuh hear inna song yuh want, but lashes and bag. Everything yuh want, yuh want, yuh want, yuh want, yuh want. Oh, so mi nuh get lashes and bag? A dat yuh a try seh? No, mi gi yuh one school bag and dis yuh fi have. Mi nuh gi yuh dis. Mi nuh want dat. Yuh just put it down over deh so mi gi yuh one school bag and dat yuh fi. Like mi a go a school? Hmm? Look here, come go a shop and buy one drinks, come gi mi, yeah, man. But yuh want, memba mi tell yuh, if mi nuh comfortable, yuh nuh comfortable, yeah? I know we are at it, yeah, one. Babes, come in now. So, how many time? Hmm? Boy. Yuh finally reach. Sit down. Mi nuh want yuh boy fi buss mi head. Weh yuh mean by? First of all, if mi did have one man, mi woulda go out wid yuh. Look how much time wi have gone forward here. A joke, man. A test mi a test yuh, yuh know. Wow, bed a feel comfortable though, man. It nuh most comfortably clean, too, and comfortable and nice. As mi a seh. Yeah. So, true, yuh have been a carry mi out and ting from wedding, and mi feel comfortable round yuh. Yeah, man. And so forth, mi just call yuh over fi come chill wid mi, 'cause mi kinda boring alone. 'Cause yuh know seh mi alone live, it kinda get to mi sometime. Yuh have a lot a chill, so yuh haffi know which one yuh a talk bout, yuh know. Well, anything can tek place today, now, who knows? But mi just want yuh around right now. Mi can pull mi shirt because mi hot. Yeah, mi nuh no problem if yuh want pull it. Yuh couldn't install my AC. Bwoy, mi have di fan, yuh know, but mi waan ask yuh a question though. What kind of question? Mi been trying to find a perfect woman, yuh know, weh can pregnant fi mi, but it's kinda rough and cyaan find it, no matter how mi try. Weh yuh mean by fi pregnant fi yuh? Weh yuh mean by yuh a di problem, like yuh cyaan get no man pregnant or yuh Oh, oh, wah di problem? Mi just a No, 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 no. Yuh must mad. Yuh know much oil inna dis a back yah? Mi cyaan. Not even chicken back cyaan produce di oil weh mi produce. Mi cyaan see. Yeah, man, come yah. Back all a wet with di amount of oil inna dis. But as mi a seh now, wah di problem wid dat? Like, yuh want a woman and cyaan get a woman, or wah happen? No, mi want a pickney, but mi cyaan get di pickney. So if yuh want a pickney, yuh nuh fi get a woman and settle down wid fi get di pickney? That is di point. Yuh nuh understand, a nuh every woman fit fi breed, and a nuh every woman good fi breed. Yeah, but why yuh woulda waan talk to one woman weh nuh good fi breed? Yuh a put yuhself inna No, yuh cyaan know sometime, yuh know, until yuh try it. 'Cause sometime dem head nuh good. Yuh understand what I'm saying? Well. Okay, so yuh ever pregnant before? Me, no. Yuh ever do suku suku before? Suku suku. Wah suku suku? Okay, how much time? All dat yuh waan know? What yuh mean? Waan know yuh body count, don't yuh? Body count is more important, yuh know, 'cause sometime when a girl, some girl body count all 100, yuh know. Well, mi a nuh one a dem, just know dat. Yuh will know in due time. How mi gonna know in due time? 'Cause mi tell yuh in due time. So mi can test out di feeling now. 'Cause mi want a youth, yuh know, so mi test it first before mi. Yuh just jump one youth so, all of a sudden? No, sometime, yuh know. Oh, wait, yuh plan fi it, so how yuh plan alone and nuh mek mi know? Yuh just a tell mi dat. Oh, yuh can just go and work out, yuh know, work inna di bed till yuh decide seh yuh waan gi mi a youth. Yuh know a pickney hard fi push out? How mi fi know dat? Look pon mi good. Mi a man, how mi fi know dat? Mama, just Well, mi a tell yuh, dem hard fi come out. Mama, mi see nuff pickney born. Yuh born, mi born, everybody born, we born. Yuh nuh push yuh man, a one easy, just one, two, three, push! And just, and push it out. A nuh so easy. And yuh cut dem. Dat wi kill yuh. No, man, yuh know dat. Man, yuh know much people do dat. This, man, tap, tap. And then if I do this, they are watching now, get a youth. Yuh nah get a youth, so nuh watch dem ting deh. Mi nah watch dem something deh. So yuh seh what, girl? Work out something, 'cause mi a get hot fi yuh, yuh know. Oh, really? Cool down, likkle man, mek wi gwaan talk. Yuh just, as yuh come, yuh just waan jump so. No, sir, yuh cyaan easy. Listen, listen now. Yeah, hold up my time, yuh know. Yuh call mi over yah. Why yuh call mi over yah? Fi do no work, mama. Yeah, but mi a gwaan talk first before nothing go down. Yuh just come and yuh just waan jump inna dis. I want. We are big people. We know what we want. We know yuh want di pole. But mi never tell yuh. And mi waan shoot di ball inna di hole. So what wrong? Mi never tell yuh seh mi ready fi yuh shoot inna it yet. So yuh call mi, what we do? Chat? We a talk likkle bit. If it work out weh yuh can shoot inna it, yuh shoot inna it. But siddung, man, yuh just inna eager so. It nah run weh, yuh know. Alright, yuh seh it deh. Yuh walk over 10 hill just to come yah seh, yuh know, over 10 hill. Just coulda over 50, come siddung. Jesus Christ, yuh inna eager. Fi just, I want. Yuh want who yuh want. Yuh talk bout yuh walk over 10 hill. I coulda 50 hill yuh a walk over. And fi yuh woman yuh a walk over dem fi come siddung. No, relax, man. Body. Jesus, baby. Mi tek di blue pill, man. So, that's why mi a sweat so. Yuh tek blue pill? Yes. So dat mean seh di something never did a get up all a No, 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 not Viagra. I don't take Viagra. I don't do those stuff. Blue pill work same way, yuh mean that? Di Molly, di Molly. Oh, yuh a jump so. Cause yuh soak in and want put it in and put it in and put it in. Come now, man. Come now, baby, let mi put it in. Di bathroom. Wow, yuh, no, no bother dem burn up, no bother wid dat. Come on, man, come on. Di bathroom. Come, no, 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 bun up. If yuh gi mi, yuh gi mi, yuh call mi over here. Nuh bother inna no rush, nuh bother come rush mi. Yuh text di emoji wid di water and di likkle sit deh fruit. Yuh feel, and di eggplant. Mi nuh see dat tell yuh seh mi hot and mi like vegetable and dem something. No. Come siddung. Mi know it as honey. No, mi a tell yuh seh mi want some a dem vegetable deh fi cook, and di water mean seh time hot, man, sweat a drip off a mi, yuh know. So, come siddung. Yuh know, mi ever feel like yuh a try style mi pon it. Come, hold on, mi a carry yuh out and mi a spend likkle money and mi buy yuh. But yuh inna too much eager, man. Mi cyaan manage wid dem. But yuh haffi tek time. Come on, no, man. Come on, free up, free up, please. Free up. Just. Mi a go free yuh up, yuh know, but hold on. Mi nah go free yuh up pon no hungry belly, yuh know. Mi hungry right now, and mi want KFC or Burger King, so. Chop backside, yuh know, for KFC deh. Wah dat have fi do wid mi? Mek mi go buy 1 pound a chicken. Mi know wah fi do. Mi nuh want no chicken, so a KFC and burger mi want. Just relax, man. Just come, come on, mama. Come on. No, mi a Just 1 minute. No, yuh nah, no, mi nah do it pon no hungry belly. Yuh know what people, dem sell front pon hungry belly? Dat a dem, nuh mi. Listen now, listen now, listen now. Yuh love mi? Yeah, mi love mi belly too. So come. Mama, mama, yuh love mi? Yeah, mi belly too. No, no, but a two wid di belly, man. Alright, mi belly more, come. Alright, so if mi full yuh belly, then we can put di pickney inna yuh belly. Yeah. Yuh promise? Let mi carry, go get yuh KFC. Lord of God, man. Woo! Jesus. Come on, yuh see, that's why mi nuh want come pon yuh. Yuh see, mi a try tell yuh seh just love mi wid di KFC thing. Yuh see, line or line. Nuh tell mi dat. What? What's that? Oh, man. Oh, man. Yeah. Alright, nice to meet you. I'm Rushan, yeah? Yeah. Listen mi, Daddy. Oh. He just a introduce himself. Oh, but nuh shake her hand, man, unless mi seh yuh can shake her hand. Oh. My woman, listen now. Mi nah do nothing, Daddy. Remember seh mi have my woman inna yard, Daddy. Mi nah do nothing. My spoon do, yeah, she a star though. She have a star. Yeah, man, no, my little star. Star. She have a shine. Oh, so how yuh dem go? Well, a down di beach mi a come from. Just go chill out likkle bit, cause yuh know it was hot and down deh still hot same way, cause di sun boiling down deh. So mi just seh mi a waan go back up, yuh know. How yuh a go down right town? No, man, mi just a come from, what yuh call it deh? KFC. KFC? But di line too long, Daddy. By di time yuh fit turn up inna di line, dem can done cook. I seh I go wid a KFC. So when fi carry mi go? KFC, mi No. Some more. It's a man a chef, him coulda fry chicken. Yeah, yeah, but tell him. Food. Mi tired a dem food right now. Mi want something different. This a man a chef, a is a top chef. So what him chef have to do with mi? Mi tired a him. He used to work at KFC. No, him want oil, him want oil inna him system, man. Him want oil. Him want dem chicken dem with full a oil. Him want Him a go get di oil. I get, oh. No go there, sir. You see your friends here? Although, yuh have a right to want KFC, cause mi love yuh, yuh know, cause it's finger licking good, but mi nah lick my finger dem when mi done eat. Why? When yuh done eat, then di chicken have pure oil left. Chicken nice and season right, but Mi nuh care about di oil. Yuh want no extra fun down deh about dat. Listen mi, man. Listen mi. Yuh see when yuh borrow anything, a 6 months before mi can get it back, yuh know? No, man, just mi done use it, mi a carry back. So wah happen to yuh friend? Him can go look one work him want borrow yuh fan. No, mi have a fan now. Mi a work, mi a work. Mi a hard working. But true, di place hot now, mi just deh a borrow fi him one. He just have two fans. So, mi fi lend yuh my fan, so yuh have two. And when mi lend yuh my one, mi start fan with my book. And bun up down deh. Him want we bun up inna we sleep. Want to see how yuh nuh go sleep with her one night or so. Daddy, hold on, relax, just turn back. I want to say something to you. I say, man, Daddy, we go down there. You see, the way I got a reason. Just No, one next, let mi tell yuh, we allow dat, talk bout different thing. Yuh can turn back on bill. We talk bout dat the next time. 'Cause dem thing a serious and money transaction. So mi can't hear bout money tran- Tell mi phone, daddy. Mi gi yuh $1,000. 'Cause what day mi owe yuh, and see mi pay yuh, mi pay yuh doh. Mi pay yuh everything. Mi nuh owe yuh not one red cent. So a nuh one fan yuh have down deh? No, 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 not at all. 'Cause it come like a whole house mi a dig up come gi him. So yuh a go tek di one fan outta di house down deh come gi mi? Mi look like mi a mad out? Come, just a one day. No, yuh see mi a gi yuh 1,000. Just a rent it fi night. Just rent, mek mi No rent it. Maybe when yuh get it back, it even a spin or nothing. Maybe it No, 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 no. Mi can't rent it, yuh know. Mi pay 6,000 fi it. So yuh pay mi $1,000, 6,000 deposit. So if it mash up, mi Yeah, yeah, yuh can buy a new one. Can buy a new one. Dat a di only way yuh can get it. Yeah. 6,000 deposit and And mi get back mi 6,000. When yuh come back with di fan. Yeah, if it nuh mash up. If anything damage it. Nothing nah do it, man, yuh nuh haffi worry bout it. If it a scrape. No, we nuh waan hear dat. Nothing nah do. 'Cause yuh nah mek mi bun up inna my bed inna under sheet just fi yuh mash up. No, no, your fan too. A nuh fi yuh fan. Yuh sleep down. So mi nah sleep down inna yuh yard sometime. Oh, oh, oh. Cool, man. We can't rent no fan. No, no. Yuh see di cat yah so, di cat yah so haffi cool down when mi put it under fire. It haffi cool down fi true, 'cause no fridge nuh down deh, so mi haffi use di fan. Yeah, man, yeah, man, no fridge nuh down deh, 'cause mi nah put mi mouth down deh, daddy. No fridge nuh down deh. No fridge nuh down deh fi get no ice, so di fan haffi cool it down. Alright, alright. Yeah. So now, yeah, go up now. Yeah, man, I go. Come, come now. I go, I go beat it. Yeah, go on, mi catch yuh back. Just go on. Yeah, put it on, boy, bro. Just lend mi 1,000. Dat alone. Daddy. Just waan buy a drink, daddy. Listen, mi lend yuh $3,000. 6 months. No. And 2 week pass. And if mi never buck yuh up, remember? Let mi tell yuh, let mi tell yuh why it tek so long. Yuh see, true, mi did a work and mi just a work and something just come down pon mi mind. Mi No, listen now, listen now. Mi see a woman go put on expensive hairstyle, yuh know. And mi tell her seh mi coulda get di hair dem at di mag and sell it cheap as a bredrin. And yuh mek him go choose hair. A nuh mi. Mi did a tell her fi do it, yuh know, and by time mi, yuh nuh see wah gwaan. Mi sure no man, no man buy mi it and him a seh him trust yuh, yuh know. Oh, no man can't buy my woman wig. My girl. But I seh something, but mi nah bother, mek it on. Wait, wait, yuh seh? No, man, mek it on, man. Yuh seh no man can't buy your woman wig. I seh no, can't buy nothing. No, nothing. She nah no man friend, no friend she nah. Only one friend she have weh mi tell her bout di wig. She go in and mi tell her seh fi cut it off because mi can't bother fi yuh. She go trust another wig and then she trust one more, trust one more. Mi can't go pay fi it. Memba seh no. Anything weh done inna di dark shall reveal inna di light. Yuh see? Yuh see how my woman a walk? My woman, and mi and her alone go inna dark. She and nobody else nuh go inna dark, so mi nuh know weh yuh a talk bout. And mi and her deh inna di room, and when di light lock off, it lock off, and mi and her in deh. Try mek sure yuh right, yuh know, boss, 'cause di last man mi talk to, yuh know, a rope mi see di man. Mi can swear pon my woman seh. Mi seh, di last man mi talk to, a rope mi see him deh a hardware order. And mi never tek him serious. My woman. If mi go in yard, is a bath a oil di rope a soak inna, yuh know what I mean? As mi tek off mi hat right yah so today, mi can swear fi my woman she nah do nothing. Alright. Mi swear fi my woman, my woman loyal to mi and she love mi. She nah go, no matter how we might cuss some a di time dem, but we love each other, she nah do nothing. Mi just meet her, mi can swear fi her. So, yuh hear wah? So, gi mi 1,000. Mi nuh have it, daddy. No, bro, yuh nuh see, yuh nuh see woman like mi now. Mi haffi serve, mi haffi cut. It's a good thing. She nuh start mek money yet, yuh know. She nuh start ask mi money. Therefore, lef da woman deh, yuh can lend mi money now and then. Lef who? And when mi want likkle sweetness, who gi mi it? Yuh must be mad. Yuh better gwaan to yuh woman, yuh know. Gwaan to yuh woman. Yuh nuh have no $1,000 pon yuh? Not even $50. When yuh pay off fi di year, then mi can lend yuh $1,000. 'Cause memba seh yuh woman trust hair, yuh know, and yuh haffi pay dat deh bill, yuh know. Mi nuh want when mi lend yuh mi $1,000 and when mi come fi it, yuh tell mi seh yuh haffi pay off di hair first. So pay off di hair first. Yeah. Yeah. Wah gwaan, Mel? A mi baby, a mi baby dis yah. Oh, a yuh mek every day mi bright up him face so soon and up. Mek him phone a vibrate. Why, why? Mi bright up him face every day. Yuh know, a smile up and everything. My little bouncy, bouncy, yuh know. So, yuh think a come deh come fi ask mi bout di likkle skrilla again? I mean, yuh tell No, man, dat good. Relax, man, dat good, man. No, dis cooler one. Dis cooler, alright, man. Yuh good, man. Dat a small change. Alright. Mi name Mel, mi a friend. My baby, I'm Trish. Nice to meet you. Yuh nice though. Yeah, man. Thank you. Just a come off a road and head home, so mi a stop a yuh first, yuh know. Oh. So mi a go home and go hug yuh, yuh know. Yeah, yeah. Alright. We are adults, huh? Yuh know him. As much as she walk and watch people business, she could. Yeah, better mind can be put in a wheelchair. She could. But so yuh know all of dat? I'm a friend for a long time, them long time, long time. And we put in a wheelchair. So no. Yuh nuh follow her, go and she grudge yuh. Come on now. I'm not just grudge yuh. What yuh mean by she grudge mi? No, mi nuh mean like dat, baby. Mi just don't want it. Oh, come. Mi nuh understand. Just keep it cool, man. Keep it cool. Come and talk to mi, baby. Give mi a likkle sec. Give mi a likkle sec. Mi want to talk to you. Unu nuh bother stay long now. No, baby, that's what it is. Remember seh mi hot now, and I want come wire everybody, yuh know. Unu hurry. Just still owe mi mi money. Just still owe mi mi money. So, nuh bother feel seh dat bypass. So nice, so nice, we can bring her. Yeah. No, mi nuh want to look too bad over all the top shit. Mi want mi money. A she a want fi wife, a she a want fi. Yeah, mi sweetheart. I nuh want di 5 grand give him next week. No, but tell her di truth, she nuh look loyal, yuh know. No, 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 no. Yuh cyaan tell mi dat. I tell mi, I tell yuh. Remember seh yuh did want mi back then, and so, and that any game can play, yuh don't tell mi dat. Dat was back then. Now, why are dem big crosses right now? But she look like she want it out. She a talk bout nuh tek long. Like, a she a rule yuh too. No, man. Like she rule yuh. My likkle plum dat, yuh know, man. So mi seh plum, plum it, yuh know, man. Well, di one deh too young. Di one deh wi bind yuh. Him too young. She nuh want it. Just a feel. Mi just can feel it. Feel her energy. Seh she Hold up yuh hands up. Hold up yuh hands up. Now, I'm here. Can't see seh bad mind a show up on yuh, man. Bad mind. I tell mi, I tell yuh. Yeah, man, bad mind a show up on yuh. Dat di same young plum deh, watch. Yuh can look as if yuh nah go run yuh belly. Mi did a warn yuh. Mi ask yuh a question. Yuh ever pick young plum pon tree and run yuh belly? No. Mi nuh pick it, just drop inna mi hand and mi just seh, mi just take it. Right, so how yuh a come tell mi bout my likkle young plum, Lowy? If my likkle young plum well ready. Why? She nah spoil. Yuh just stubborn like always. Yuh can't change. No, listen, no one. Yuh, a mi a breed her. Yeah. No, mi nuh breed it. No, but dat gone too far now. Dat mi a try go do, mi a try see if mi can juke up di condom and I had shot it. Di other day yuh come to mi and tell mi seh, yo, yuh meet a likkle catty. And mi want gi her pickney. What? She nuh, mi a tell yuh, mi just can feel it. She nuh real. Maybe she have a next man to behind her back. Mi a tell yuh. Yuh know seh a one thing wid yuh though. I always tell di truth. No, mi know. Mi know, man. Mi know. Huh? I always tell di truth. All di time. Yuh always full of some. Mi not even want mention. Yuh always full of number two. Well, dem always seh, who nuh hear must feel, no? And mi a tell yuh, dat di girl deh, yuh want mi to be your baby mother? No, no. Rephrase dat what yuh seh. Rephrase di word yuh just seh. Who nuh hear must feel. Right. Yeah, man, I go feel dat when dem go on. Squeeze. I go feel like. See likkle bumper. Better not. I wanna talk. No, I teach her mathematics, 'cause she nuh know check it. That's not a good, no, it's a other political thing. 'Cause she get a likkle money fi give mi. And mi a hear bout bumper. No! No, man, it come with di bumpy money. Yuh know, money like pon bumper, pon top of bumper money, yeah. Money. Anyways, mi ready. Alright. Alright, yeah. Mama call fi sex, yuh know, so mi a go. One. Yeah, man. Mama. No, seh yuh can't tell mi seh di girl nuh rule yuh. Weh yuh come from? Look here, from di time weh yuh gone. Look how long yuh gone. A down di beach, mi go cool out. Yuh nuh feel like a break dat? Oh, yuh go a beach. And mi deh so, mi nuh like mi waan swim. A beach yuh go wid gyal. Yes. Mi go cool down, mi can cool down likkle and chill out. Yuh alone a go a beach? And breathe mi mind. Mi never see yuh tek up yuhself and go a beach. Yet one day. And mi alone go a, wah mi fi go a beach? And yuh nuh wet, eh? No, mi just go siddung and tek in some cool breeze. So, oh, so mi nuh want cool breeze too. When wi have di fan, wi use di fan, mi never, di fan never deh a gi mi no cool breeze, so. A di mi nuh like, yuh know. Yuh see, from other day, mi notice seh yuh a move sideway, yuh know. Yuh nah carry mi go nowhere. How yuh mean mi nah carry go nowhere? Other day, when mi did get pay, mi nah carry go buy ice cream and come back. Dat was other day. See mi do mi hair. From mi do mi hair, carry mi go nowhere. Hmm? Who tell yuh fi do yuh hair? Mi have money, mi haffi pay fi di wig. Eh? So mi nuh do mi hair so yuh can look, get up every morning and look pon mi and look good. When mother haffi carry yuh go out, mi haffi pay fi di wig. No, yuh must can find some other money. $32,000 fi dat deh one wig deh. Oh, yuh know much. Oh, so mi nuh worth $32,000? Dat yuh trying seh? Mi never seh dat, put words inna mi mouth. Yeah? Look here, yuh must do better than dat. Yuh know seh mi tired a dis though. Tired a what? Everything mi do, yuh tired a. Every minute yuh just waan start argument, argument so. What? No, because yuh get pon mi temper, man. Mi do mi hair, yuh talk. Mi can come in one day and eat some dinner and relax and watch one movie. Wi can't just be normal. A yuh, a yuh a cause dat. Oh, because if yuh did treat mi to how mi waan get treated, yuh woulda haffi a complain. Yuh woulda come home and see big food pon table and everything alright. Mi mek sure yuh have every likkle thing weh yuh want, and yuh still, yuh just still haffi cause argument every second. From 2023 come in, mi nuh buy no new clothes. So wah yuh a talk bout? Yuh see mi inna new clothes? Yuh know how long mi have dis a shirt ya? From 2018. And now wi inna 23, 2023. And yuh a talk bout clothes? Okay, mi tell yuh, yeah, man. From mi and yuh deh, from 2018, mi nuh buy another suit. But yeah, man. And yuh a get everything. No, no. Mi tired a dis too. Mi tired a it. Because bare stress, yuh a stress mi out. Mi tired a yuh too, 'cause yuh a stress mi out. Yuh a stress mi. Oh, so yuh nuh know when mi and yuh a deh, yuh nuh know seh yuh a go tired a mi, eh? Yuh nuh know weh yuh a pick up pon yuhself, eh? God, yuh see? Yuh see dis now? From yuh get too comfortable and get inna my panty, yuh stop do wah yuh fi do, yuh know. Yeah, yeah. So wah yuh a seh? A dat mi did want then? Yes, I know yuh have mi. If a dat mi did want, mi woulda deh wid yuh too much years now. No, yuh carry mi a yard fi cook and clean fi yuh like a some maid. 'Cause then mi a want to be mi wife. That's what wife do. Get up, clean, wash, do everything inna house. Oh, so wife nuh fi go nowhere? Mek sure mi have dinner. Wife must just deh a yard, eh? Mi carry yuh out. What time mi carry yuh go? And a come a tell mi. Mi go buy a ice. Look, yuh tell mi no nonsense a mi head, 'cause mi know seh a yuh and woman did over beach, yuh know. So yuh get tired a mi, mi a no woman, no. Wi can't listen to mi, man. Which woman mi have fi carry over beach? Yuh see mi wid no woman? Yuh see nobody a call mi. Yeah, when yuh see mi deh yard, when mi deh yard, mi nuh know wah yuh out a road a do. Hmm? Yuh can't. So yuh nuh trust mi then? A dat yuh a seh? Yeah, yeah, mek mi get fi nuh trust yuh. A yuh a cause everything. Because how yuh Mi, well, mi nuh trust yuh then either, because a while ago, mi a walk pon di road and my friend tell mi seh a man mek yuh get wig and di wig pay for already. And him a tell mi seh why night dark a go come inna light, so come straight from now. A wah care, no, mi look here, mi nuh want any friend dem a carry no false news pon mi, no. B, yuh think seh mi woulda mek man buy mi wig and yuh a gi mi everything? Mi nuh know, when mi nuh happy wid yuh. Mi nah swear fi yuh. Look pon mi. 'Cause mi think mi coulda swear fi yuh when yuh let mi down, mi lose half a yuh hundred. Babes, mi look like mi have man? A man yuh want mi go have? Eh? Mi tired a di cussing and something. Mi nuh have no man, a man. Mi like mi want man buy mi things. Why mi da mek one man buy mi wig and mi have wig already? Mi nuh have, yuh can buy mi wig. Come we just put things aside and just. Mi can't bother di argument every day. Who dat? I'm a mother, I'm a mother. Answer it, dem. Yes, mommy. Oh, yuh lucky. Mi call yuh back. So, how a yuh mother? Yuh sure a yuh mother? A mi mother. Weh yuh a seh, mommy? Mi talk to dat, mi talk to yuh bout dat later. Mek mi hear yuh voice, 'cause mi nuh trust yuh, yuh know. Yuh, what kind of sweetheart, my sweetheart? A di same one weh yuh seh mi never fi talk to mommy. A mi and yuh. Come hear yuh mother voice. Come mi hear yuh mother voice. Mommy, nuh want, no. Weh yuh seh, mommy? Yuh see, a man yuh a talk to. Yuh a give him code. A code yuh a talk. A mi mother, mommy. A mi mother, yuh see? Mommy, weh yuh a seh, mommy? Mi a tell yuh a so him stay. Him nuh talk, mommy, him nuh treat mi good, yuh know. Everything mi do is a problem. Don't tell yuh mother dat. Mi buy yuh wig, mi buy yuh everything, mi buy yuh inna dis house. Mommy, mi talk to yuh. Stop bring yuh mother inna wi something. See, mi a get pan, mommy pressure go up now. Weh yuh problem? Yuh can't just alright, man. No, a yuh always a bring things to di table weh mi haffi get upset. Yuh can't come in wid 100,000 yet and seh, "Babe, see, gwaan a mall go spend. Gwaan downtown go buy babe clothes." Never yet. Eh? Yuh can't come in even one 50,000 and seh, "Gwaan go spend it." Yuh come and tell mi bout friend seh. Yuh a cook today, bro? Mi a cook. Mi a sit down with yuh, 'cause mi a just catch some breeze, 'cause yuh know seh. Yuh can't go back to beach side go catch breeze. Mi nah alright, yuh see mi, yuh see same thing. Yeah, argument, argument. Can't bother, man. Hello? Hello? Oh, wah happen? A who dis? Popeye friend. Yuh not even realize seh mi did follow yuh pon Instagram. So, oh. A long time mi know yuh, man. Yuh nuh memba mi? Yuh a di person weh, when mi did a ask him fi buy di KFC and wi did a go home back wid him. Yeah, a mi same one. So, yeah, man, a long time mi did a text yuh and mi not even know seh a yuh. 'Cause mi like yuh long time. Yuh feel like mi, yuh nuh know seh mi deh wid yuh friend. No, man, him good. Wah yuh mean by him good? So wah happen to yuh woman weh yuh did a ask bout di fan business wid yuh woman? Yuh woulda haffi meet up one a way and wi talk bout dat, because yuh nuh understand, a one long, complicated story, long story. So mi and yuh woulda haffi meet and wi talk bout, and mi explain to yuh wah really a happen. Alright, mi meet yuh up, but which part? Well, yuh can come down a mi spot, see Mini Mart. Deh so. Alright then. Alright. What time? Anytime. Mi free. What time? Anytime yuh free, yuh can just call mi. Alright. I'm forward out deh. Alright. Oh, yuh can forward now? Yeah, yeah, mi come right now. Yuh sure? Yeah, him nuh deh home. Den now mi see unu a walk go up. Him gone, him lef from di house? Yeah, mi nuh know, maybe gone a shop or something. But yuh sure him nah come back now? Yuh nuh hear wah mi seh? Alright, 'cause mi nah tek no chance, yuh know. 'Cause man deh him head kinda sick, 'cause mi nuh want. Mi tell yuh, mi tell yuh seh yuh nuh haffi worry, him gone far. Alright, mi a come now den. Alright. Just meet mi. Alright, mi meet yuh. Alright. Yeah, bye. Camera. So dis one yuh haffi test yuh, man. How long mi a wait fi yuh? Di sun hot, man. Yuh see mi all tired and sit down pon mi slippers. Mi think yuh nah come, yuh trick mi. Mi a go just check yah some more now, weh yuh up to. Yuh alright? Yeah, man. I will tell yuh this. Nuh mean fi seh mi a informer, yuh know, but yet yuh come fi talk bout mi and my girlfriend. Mi just a tell yuh this a first. Yuh see, fi yuh man, What about him? Fi mi friend, him used to have a bag a gyal. That I used to. No, mi done talk now. Him go through that one yah, him go through the friend, him go through the cousin, him go through the auntie, him go through the everybody. Him a go through one from big family round, so him go through. Him done that one deh, him gone a one other big one. A so him used to a roll, so him have all 15 girl one time. Him a chop dem. But now mi see him settle down and have three. What yuh mean by three? You and two other girl. Which two other girl weh mi nuh know about? Yuh nah go know dem, man. So how mi nuh fi know dem and mi go through fi him phone regular? No, him is a man, him know the game, him know him set. Him nah go text dem 'cause him know him have him phone put down. And yuh look through the phone, him nah go have it. So him just go a the yard. The yard him go. Oh, so him go a the gyal dem yard, yeah. Yeah. Mi nuh know. When him more time, maybe a one a dem gyal dem gone too. When yuh tell her seh him gone a shop. Yeah. So, alright. What the main reason yuh a tell mi this now? Mi now, mi and my girlfriend break up. It done, done complete. She just a stay down a yard likkle bit. 'Cause she nah know fi go fi now. But mi a build her one likkle room. So when the room done, she haffi come out. So yuh a build her one room and yuh and her break up? No, yuh see mi, mi is a really kind-hearted person. Mi kind. Yuh know mi feel like yuh a tell lie. No. Mi feel a tell a lie. So yuh fi break up with her and a build her room. Yuh nuh mek her boyfriend build her room. Because she nuh have no man, she nuh have nobody. A nuh down yah she come from. Her mother and father pass away, so mi a help her, mi with the kindness of mi heart. And mi carry her down yah so, mi a mek she get something. Anyway, mi can't bother with the long story telling. So mi just a seh, why yuh call mi? Mi single, so mi just, mi a scroll through mi IG and mi see seh mi follow yuh long time. And mi did like yuh, so mi did a seh if we coulda work out something together. 'Cause mi single, and your man a give yuh bun. And so mi as a man, so yuh choose to just a tell mi seh my man a give mi bun when mi single? No, mi did a go tell yuh about true. Every time mi see yuh, unu always together. So mi, it a go look a way if mi call yuh one side and seh, mi seh, "Give mi a second." It a go look a way, yuh know, when mi call yuh. See mi all a shake yuh and him nuh want mi do that. Him jealous, him nah go want yuh touch mi. Exactly. So that's why mi a tell yuh now. That's why mi ask yuh if yuh can come yah now. Yuh understand? 'Cause mi know seh dem people deh can watch people. So we have to think him a come pon the bike. Yeah, not him. So we have to, we can't talk to him. And mi like, and mi is a man. Mi nuh give bun, not even with cheese, mi nuh give bun. Yuh just a come, come close up. Yuh no, mi just seh, that we go here, yuh know that. So mi can't stand up close to yuh. Yuh just a close. Oh, okay. So yuh seh, we can work out something. Bwoy, mi deh yah a gwaan think, yuh know, 'cause if him a give mi bun, and mi is a man, mi loyal down to the earth, mi walk pon mi foot bottom. How we a look? Relationship from mi or mi want something strong with yuh, relationship. Mi want many years with yuh. But mi think mi a go do relation bicycle because too much people hold pon ship and mi can't bother with that right now. So if yuh want the bicycle, just yeah, yeah, it can work. Tricycle, ricycle, anything we a work out, we work it out and turn it over. We seh we can, we a work then. Hey, nuh bother force mi mind, yuh know, mek mi gwaan tek time think. 'Cause no, man, mi nah understand how him have two other woman. Two? Two other woman. And a only two mi know about. Mi nuh know if him have. So how him so festive with other? A two a dem mi see him with. Mi nuh know if him have more. So him mek yuh, a so him bright up with it, so yuh see him. No, mi a walk past and mi go so. A nuh mi friend that. And mi see dem a kiss up round a corner. So him a suck out gyal tongue out a road and a come suck out my one. Yes. A that him a do. So my time him mouth nuh taste one different way. Or him nuh smell one different way. But mi never da really, mi nah go think so, like, mi know him, him nuh want no man. Even now when yuh go up and him come back, smell if yuh smell no woman perfume pon him kind. When him come back, a nuh mi him a come to. Him try go back where him coming from. 'Cause mi nah talk to him fi di rest a di day. Maybe if mi mind tell mi to. But nuh tell him seh a mi tell him nothing. Mi nah go do dat. Mi name, because mi nuh like di so and come back so. And when yuh go round so and unu go so and him come back. Mi nah go do dat. Mi nuh like none a dat. So nuh tell him seh yuh hear nothing from mi. Anyways, maybe we can work out a thing, 'cause bun fi bun mi see right now, yuh know. Yeah, man, bun. Mi nuh understand how him have two other woman, even one, two, a so fi him. But when we start, yuh know, we nuh inna di bun fi bun business, yuh know. We deh inna real thing. Mi nuh ready fi no real thing yet until it look like it can be real thing. Yeah. So, yeah. Yeah, but for now, a bun fi bun. Alright. So, come still. Yeah. Well, yuh can't come down deh now. Mi have one likkle something fi deal with. Come now. No, mi can come check yuh tomorrow. Tomorrow. But mi have one likkle something. So mi cannot come now? No, mi haffi cook. No, mi haffi cook. So who yuh haffi go cook for? Nuh yuh alone? No, miself. Mi nuh eat from morning. Alright, mi can cook fi yuh. No, hold on now. Mi have one other, mi have, yuh know, mi left something inna di machine too. What? Mi washing machine. Call di girl and tell her. No, mi nah, mi phone dead, dead, dead. Mi give her a call. No, mi nuh remember di number out a mi head. So mi. Alright, mi call somebody and get it. Come on. No, nobody else nuh deh deh, 'cause mi nuh keep people a mi yard now. A mi and no, mi roommate yah now deh deh. So nobody else nuh deh deh. Alright then, tomorrow. Tomorrow mi come check yuh. Make sure, I know, but yuh see how mi come truthfully and mi nuh waste yuh time, don't waste yuh time. Yeah, mi nah waste yuh time, man. Alright. Alright. Hello? What happen? Who dat? A mi. Come in. Lock di door? Yeah, shove it up. What happen? Nothing. Good? Yeah. Yes. Can I sit down? Yeah, I'm gonna relax. Sure, man. Yuh nuh haffi ask dat. What happen to yuh? Yeah, nice though. Are you painting it? Yeah. Yuh like di color? Yeah, nice one. See yuh do some, man. Clean up di house and cook something. Like dat, like dat. Cook liver. Mi smell liver. I like liver. Oh. Yuh love liver? Yuh have liver? No, no, mi like liver, yuh know. But yuh seh mi smell like a cow skin and chicken foot, red peas soup. A lie. Smile wid mi. I seh yuh can cook. Yuh love cook. Yeah. Ah, my ex-girlfriend, she never like cook. She not even like go supermarket. She nuh want go. So, a weh yuh feed her pon? Fast food? No, sir, a mi haffi go a supermarket and mek she get and force her fi cook, yuh know. She lucky she have a good man like yuh fi a go a supermarket. Exactly. Fi her, 'cause some man nah do dat. But she lose mi now. Yeah, tek mi over now. Hear him talk, keep boast it too. Keep it down pon di quiet, yuh know seh. Oh, it bun fi bun, it bun fi bun. But we a bun fi bun, and we nuh do nothing yet. We can do one quickie. Come on. Although it time kinda hot. Kinda hot, yuh know. Dat mi a seh. Alright. Oh God. Whew. Jesus. Sometime, yuh know, release nothing. Go deh. Who dat? Oh. What mi a come? Babe, mi a come. Push di door, push di door. Now what mi do? I tell yuh push door. Hold on, no, yuh nuh see, mi never realize seh it nuh open. Yo, hold on deh. But who push coming? Oh, come on, lock door for me. Come now. Di door open. Yuh deh a boots up yuhself and yuh know seh yuh haffi lock door for mi. Wah yuh a do? Yuh nuh see a bare crime and violence a gwaan. Wah yuh mean by, and a mi alone as woman deh yah, di door haffi lock. Ready, yuh know. Ready for what? Oh, God. Ready for what? Yeah, man. How much liquor yuh drink? No, man, that was that tight, man. Ooh. How we can run so? Bare mad people yah deh. So really a turn to mad. Oh, yeah. Ooh. Mi like it. Yeah, man, nobody nuh go deh so, mi like it, man. Who fi go deh? Mi kinda hot. Oh, Jesus. Oh, God, man. A wah happen to yuh? Huh? A wah happen to yuh? Yuh feel good, man. Feel good, feel good, feel good. Yuh just Rose, too. Weh yuh a go? Weh yuh a go? Mi waan go bed, mi hot. Oh, yeah, boy. All right, do yuh thing. No, go bed. Mi tek a nap. Oh, God. Ooh. Mel! Weh yuh come for? Yeah, man. Tired, man. Sit down. No, no, sit down. Yuh look good, man, fi now, weh yuh bring di other day? Wah yuh seh? Yuh want she fi be yuh who? That must be wife, man. I want see yuh. And weh yuh want have from her? No, want pickney. I want yuh. No, sir. Yuh know seh, I want ease mi body. Weh yuh seh? Yuh know seh mi see your bwoy, your friend, dat your bwoy Thugger, yuh know, come out a your woman house. When? Since while ago. Since while ago? No, man. I know mi know seh is a wicked gyal. Put it in here. Come out a which house, girl? And mi deh deh whole time a work. Yuh a tell mi dat mi lef mi yard fi check somebody fi him money, right? But yuh end up di person a tell mi did deh, somebody fi get di money, right? Mi see dis, di person a nearly bounce pon mi, yuh know. So mi seh, oh, so mi seh to him seh, so weh yuh a run a go? Him nuh fi answer mi, I tell yuh, sweat and everything run gone. Yo, mek mi tell yuh something. And mi deh a mi yard wid mi woman a exercise out. And a work, and yuh come tell mi seh yuh see my, I know mi know seh is a wicked and ungrateful. We cannot stop him, man. We cannot stop carry rumor. Stop walk and watch people and tell lie. Mi nuh like it. Mi a tell lie? Yes. Mi know seh back then I was a big liar, big bandit. I mean, Yeah, I know that was liar, not true? Yeah, maybe not. Come on, mi true. Boss, memba seh, yeah, yeah. Yuh see, it look like di friendship now go work out with between me and yuh. But mi a tell yuh truth this time. Mi a tell yuh truth. Which truth? What a good thing seh mi did deh. Wid mi woman inna bed. Else yuh a tell a big lie and mi believe yuh a go kill her. It's a house. Maybe yuh would hide somewhere, but mi a tell yuh, mi see your friend run come out to your woman, your future wife, your future baby mother. Yuh claim to seh run out your house nearly bounce inna mi. And never dark, it was daylight, so mi definitely know seh a him. No, yuh a see a ghost. Mi a tell yuh that. My friend. Mi a tell yuh. Mi a tell yuh. My friend run out a my woman house and mi Yes. Since a while ago, and mi know mi just did it. When yuh call mi, yuh know, a inna di bed mi deh, yuh know, man. So mi ask yuh a question. So why yuh think friend can't tek weh dem friend woman? Why? Yuh nuh think that anything that nuh possible? Hmm? A that yuh a try seh? Well, mi know seh a lie yuh a tell though. Yes, sir. Weh yuh seh possible, but weh yuh a seh no lie. Mi tell yuh. 'Cause if yuh did seh last night, mi woulda give yuh a second thought. But since a while ago, no. Listen, yuh see mi and yuh right now, nah go gree, yuh know. And mi a tell yuh di truth, yuh know. See, a go drop wi friendship because mi a try help yuh. Mi a try help yuh and a try tell yuh. Until mi seh mi see your friend a come out to your woman. Listen, watch out, watch out. Yuh see, right now, yuh always tek long fi pay mi back and yuh still have di money fi give mi, and now mi get serious. Mi did done lef yuh wid it, but now mi want mi 5,000 fi true. See, and yuh see, right now, mi a tell yuh di truth. As long as yuh live, see mi or nuh see mi. If yuh see mi pon di left, tek yuh right. If yuh see mi pon di right, tek yuh left. And if yuh see mi a walk and stagger like mi jump, turn back. 'Cause if yuh look pon mi, mi will chop yuh. So mi a tell yuh di truth, yuh want any friendship, and mi a tell yuh di truth. Just nuh seh nothing to mi. Alright. Di only way mi will chat back to yuh unless yuh have evidence or mi find out what is what. But mi know seh fi now, is a liar that mi want mi $5,000. Send it to mi MCB account. I hope your friend breed it before yuh. But mi just a laugh, I woulda laugh. Oh, no, mi not even move. Yuh want come and fight mi inna my own yard? Mi have neighbors, yuh know. Mi have neighbors and mi have a chatterbox one over deh, though. Mi a tell yuh di truth. As much how mi deh seh I pass. Believe no? Well, if yuh want. No worries. Alright, go on. Go on. Stupid. Baby. Yeah? Come here. Come in. Yeah. How yuh tek so long, man? Yuh did test? I'm gonna do something. Yuh did test? Yeah. Pregnant, eh? Yeah. Like that, man, like that. So yuh know weh mi a do, yuh know. Mi a go tek yuh out a rent house still. And then yuh come stay wid mi, and wi just build up a nice house. Can't stay inna rent house and mind pickney. True that. I mean, so when wi a move out? As soon as possible. Mi nuh too like one a dem places still. Place a kinda creep mi out. If yuh juk up some coconut, some bamboo house and mek some bamboo house, yuh can survive it. Now just, yuh see, so, my newborn baby a go go inna bamboo house? Hey, if yuh see how that woulda look good. But if wi sick and night cold and night dew and dem something deh. Bamboo house, when yuh build it neat, nothing can come through, your AC can flow in it. 'Cause yuh see sign dem pon di road weh expire, like di party dem weh pass, yuh use that and seal it. No air can go through it, no 40 leg can crawl through it. Yuh haffi learn fi survive it. Memba seh only fi people who owe mi. Mi haffi walk a try fi get dem back. Yuh need fi tek back yuh money dem. A nuh really much still yuh can live off. Then di money dem yuh can live off of it. Anyway, well, I'll wrap up something fi yuh. What? Anything, just prepare something, yeah, man. Just prepare something. Mi nah tek long still, no. Why yuh being full pants time? That who this, yeah? Wait now. Hello. Babe, yuh know seh, yo, from a day that have mi a reminisce from di last time mi see yuh, nuh, babe. Yo, mi just waan see yuh back again fi just get a piece a that weh yuh gi mi. Yuh just have mi thinking, babe. Mi a tell yuh honest truth. Yuh just have mi going wild. Tonga? Huh? No, no, no. Who? Tonga? Hello, hello, hello. Stop, hello, hello, Thugger. Are you, mi nah, who this a? Mi nah hear, mi nah hear. Are you really a cop? Mi nah hear, mi nah hear. Baby! Hey! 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 Hey, come here! Come here! Come here, man, come here! Come here, man! Yuh win di lotto, come here! Come here! Come! How Thugger get yuh number? So, how? Him text mi pon IG. Who fi pickney inna yuh belly? Yeah, pickney a want. No, mi a go ask yuh one more question. Who fi pickney inna yuh belly? Your pickney. A mine or a fi Thugger, which one? Because him just a call and mi answer di phone and put it pon speaker, yuh know. Him nuh know who answer it, him did a spit out it and talk bout. So, okay, so, mi friend, weh mi avoid and cuss did right. Alright, a Thugger one. Huh? I have a heart. Come here. Mi have yuh somewhere. Weh we a go? No worry, all up di door. All up di door. All up di door. All up it, all up. Come on. Yuh come on. Yuh come on. So. Jesus. Come, come on, come. Mel! Serious, man. Mel, Mel! Come here, come here, man. Come here, man. So, mek yuh carry mi down here. Mi just go in. Because mi have apology fi mek right here so. Mi have apology. Ask a question. Yuh nuh run mi and diss mi up. Weh yuh a deh yah? Mi sorry bout last week, man. Wah yuh sorry bout last week? So wah yuh apology have fi do wid mi though? Because she warn mi and tell mi seh man run outta mi house di same day when mi come down at war. No, when yuh nuh believe? Mi, di man. Chat. Chat, yuh see money weh yuh owe mi? Tek it dis time, mi mean it. Tek it. Mi nah come back fi it. Oh, yuh nah come back again wid it? Tek it. Mi sorry. Mi sorry. God know mi sorry. Yuh can't chat so. Yuh can't see and blind ear and Hey, mind mi get di hand back. Mind mi get di hand back. Relax yuhself. Mi a talk. Yuh wanna see big people a talk and respectable people. Yuh ready lock down deh so. Yuh nuh reach inna dis position yah. If yuh stay a yuh yard, yuh will reach inna dat deh position deh. Eh, eh, how much? Yuh haffi work fi mek money. A work mi go work. Mi seh mi tell yuh from di beginning, no. Mi get a likkle rose down di mag. Sometime mi sell di one and two wig dem weh di dead gyal dem come in and gi yuh money. Sometime mi hear dem inna mi ear, "Who want back mi wig? Who want back mi wig?" So wah dat have fi do wid mi? Mi did want it though. Mi sorry. God know mi sorry, man. Yuh cuss mi. No, but sometimes yuh cuss mi, yuh clock mi, no, everything. But yuh never have no proof and yuh never have no evidence. No proof. And then remember seh mi did deh. Yuh tell yuh something in life, yuh cannot mek a past mek yuh, yuh know, control, 'cause more ways people get hurt inna life 'cause dem use dem past. Yuh can't use a past. But right now, a down a fi him yard mi a go. Hell and powder down deh, yeah? So wait, so wah yuh mean by hell and powder? Mi deh far. Yuh find out, yuh catch mi out, yuh find out. Mi seh di man call di phone. I think seh a she answer di phone. It sweet, yeah, it sweet. And when mi seh, "Thugger," him go on like di phone a break up. But nuh worry. Yuh know, it sweet him. It sweet him. One man is enough. Yuh belly nuh sweet yuh. Yuh chat. And my friend, this as much mi and him cuss and fight. Mi nuh be see and blind here. Oi, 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 oi. Put him out. Silent yuh mouth before mi mek yuh can't talk again. Anyway, yuh can keep yuh money fi real dis time. Sometimes mi always tell yuh so, and then mi change mi mind because a woman. A buy mi a try buy yuh out. A weh yuh do, pay her fi watch mi? Talking about buy out, yuh can give mi a likkle thousand. No, it 5,000 good. But yuh want mi charge yuh fi it? Alright, alright. Okay. A pay yuh a pay her fi watch mi. No, I don't do that. I don't do that thing. I don't have money to pay. So wah she did a do up a your yard weh dem time deh? Yo, a my yard or your yard? Anyways, come. Mi nuh care. Yeah. Anything that fi your one and mine. Yeah, I should have me and deh. No worry, mi Yuh see yuh lady? I want. Yo, yo, come, come. I want one. I will bet you want. But yuh have two money yuh want. Come so. Thugger! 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 Hey, relax yuhself, yuh know. Look here. Weh Thugger deh? Thugger nuh deh. Wah come in? No, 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 I talk to yuh. More talk to yuh. More talk. Who she here can come a mi yard? Mi nuh want she run. Somebody easy. This a girl a mi woman, yeah? And yuh man tek di time out a di day fi go fi mi woman go breed mi woman. Weh yuh a seh to mi? My power breed. So what happen? So what happen now? Well, Thugger deh, 'cause it look like it two a unu waan gyang mi yah. Mi call him and find out from him. Hold on deh. Yo, mi seh, can't believe. Babes. Yeah, babe, what happen? A what kind a foolish yuh friend a come down a yah, come down a mi yard wid di woman, come chat bout yuh breed woman? Who dat? What yuh tell mi seh? Babe, yuh know mi can't breed nobody already, so nuh bother wid it. Look here, boy, boy, come, mi go like step inna yuh neck. Come down a yuh house right now. Mi busy. Yuh come. Yeah, yuh breed my man. What? Mi mean my man breed yuh. A dat mi mean. Yuh lie down wid mi man. Indian. No, no, yuh know mi? Nuh bother wid di fight, man. Nuh bother wid di fight right now, yuh know, 'cause a mi inna di most pain. Mi fi wah? Yuh know mi. Yes, yuh inna no position put up that little face. No, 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 no. Eh? A true mi a breed fi yuh man, and that's why. And mi nuh waan lose. Look here, come go inna yah. Come go inna yah. Yuh come tek off and mash yuh up inna yuh head. Look pon yuh too. Mi nuh know why yuh see pon yuh fi breed. Mi like di good something. Alright, Empress. But yuh a go. Look here, tell mi something. Mi have something fi deal wid. My man bun mi, mi a go bun him back. Mi a go show him how it feel. Bun him how? Mi lock up mi door. Yuh know from when him have mi, and him nah give mi nothing. Come here. Mi a go give him big money. Jesus Christ! Why? For yuh bad girl, a mi hear yuh root out. No, long mi nuh get some a dat. Why? Yeah, man. Oof. Yuh good though. No, sir. Yeah. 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 Oh, yeah, come here. Oh, let me tell you this. Yeah, man. Yuh feel it too. Heat. Woo. Yeah, mi go look shock, yuh know. What is it? Oh, God. Why yuh have a good man as a why? Why? Oi, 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 oi. Yuh nuh inna no position fi come yah beat off mi, yuh know. After yuh breed gyal, come. Oh, mi nuh breed nobody. Yuh know, oi. Oi, oi, oi. Yes, ma'am. Show yuh something. Woo. What is that? Woo. Yuh put mi out a mi own a place. Yuh see something, man. Man, go, oi, oi, oi. Oi, come out of the place. Oh, God. No, man. Him nuh own nowhere again. Him breed woman. No. Him a go live wid breed woman. Yeah, but mi haffi go because. Yuh sure? Yuh think mi nuh carry mi key? Mi have mi key. Weh yuh a lock door bout? Weh yuh a lock door bout? A fi mi house dis. Fi yuh house which part? Oi! Yuh lose yuh rights when yuh breed woman, yuh know. When yuh breed woman, yuh lose. Yuh must come out a mi house. Come out! Hit the road, Jack! Come out a mi house! Don't you come back! And a fi yuh house again, a my house dis. Go live wid yuh baby mother. Yeah, but yeah, no, no. Mi can't live yah, 'cause yuh rob mi. Look at mi hair yuh pull out. Mi never do. Alright, yuh can come check mi one or two time a week or so. Once a month. Once a month. Mi can't. Yuh too rough. Yuh too wild. But mi like yuh though. Yuh can come back come check mi. And mi alone deh yah now. Mi good. Mi good fi now. Next month. Next month, yeah? Go on. Yeah, man. Alright. Alright, next month. Why bright bout him a come? Him never do a better thing more than breed di gyal. Him and di gyal go find place live. Bright. Oh, I made it to end. Alright. Give thanks you watch the movie to the end. And I don't know if you understand the concept, but it's very simple. Bun fi Bun. And you hear the name, you know what is going on. I don't know if it's gonna be a part two for this, but until next time, see you in the next movie. And remember, go over to PFS Films and Coloring Book TV, Jamie Wood, Richard Brown Films, everybody, and watch the movie dem because you are one. Is it? Alright.